lungset jal uvin, phat pha eipeuvin, tuni nikho pha imu kit u toh kilhonin, ilhang sung, igam sung uva dinga, mabana dinga khantouna le machalna, kikhelna um theina dinga, ja umtah le kisonpi umtah, Pu Thangkhohem, tutua DRDA section, chulai DC a kho toh ahin, mabana hi aman tohgon jat chom chom lunggel aneiyin, hiche toh kilhona tuchung the 34th Division Khopi Changkut, tuni closing ceremony iman u toh kilhona, amahon, amanin, eiho ngailutna jal a hung vil lhahna, eihung neina chung uva, amani chunga kipa thu iphong uvin, kipa thu iphon u toh kilhonin, ikipana ho melchihna, vetsahna dingin, pon, nam pon, saipikhup khat isilpeh nom uvin, hiche chu KWU President nun eichoidoh peh uvin tin, VA Chairman pa toh hin silpeh hon le kipa um inte. Ol ta diu, ama. Ajou phat le houlimna nei ding hin, hiche masang chun khotol inpipu, ama lemna thuseina le houlimna ma phat na piu hite. Kipa me hai pi jong le, Pathen lungsetna jal in program te ho hi, atu chung program hi, DY suna dinga hi program nasa mong mong khat hi mai thei intin, hiche toh kilhonna tuni a closing program a hung lha teni, amasan ngailutna le jana kum thah ahi na toh kilhonin, ibonchauvin i umna cheh uva jong, khotna tung cheh mong mong ta ding ti uve o, khosung mite hon. Program hi date 20 a pat in ana kimang in tuni hi 20 ijat ham. Ni li ni nga lang pi hi hung galkai dan in aki um in, anop mong mong e ti ding mai intin. Loi khat vang chu ahile, ahahsat dungjuiya, alou thei louva, apotdoh, achedoh, ahilou le, ijat ham khat hi um ta ding in jong ka gingcha in, hijongle tolmai tah a tunia players ho, ahilou le khosung mite ho, a team a golnop ti mong mong a tua hi, Changkut, Khopi Maicham, abana tuni hi golnop, hin sunjom a closing ceremony ti diu ham achaina lama, Pu Thangkhohem le Pu D Thangkhosei, amani jong ahung lhah theina chunga, keima tah in jong, ka jao thei jeh in ka kipah in ajo a conduct pa in themkhat, neokhat thubul neokhat ahin sem a bangin, Pathen lungsetna jal in, gam le leiset, mun le mol hi Pathen in, malai banga ningchetna lentah chu hita hih jongle, gam le ho kisuhsel hi mai hiti uvin, Pathen in eipe uvin. Ahivangin, ijat hi, vanga in khu ve le, ka cha, ipi tem, ipi ham, kang tante ti dan in le, phat jouse vet nai le, i lampi, i lamlha, khantouna machalna ijat a kisei vangin, abep bep, abep bep, kihi jing jing in ahile. Pathen in, ima ban u. Ani a kah chu tu hin asei phat jong hin ahipon tin. Hijongle, tao khot iti uvin Pathen in aphalam lama eipuina diuva. Tunia hung kalson teni jong Pathen in mapui jing in tin. Imalam jousea lolhinna le pachatna le thilgon dungjui u le, mabana Pathen in mapui jing tahen ti, kipana jal a, photlot changa, phat ihung kisei le kahung din le, apehpeh na extempore speech tabang hijongle, ka kipah in, Pathen in, khu le veng, khosung mite ho hihen lang hung lha jouse, Pathen in phatthei eiboh cheh tahen. Hichan chu hitante ka kipana. Kipa ume, Inpipu a konin lemna thuseina ingailha uvin, themkhat line ni line thum kahin sei ve nomin, Sports ibol uvin, changkut ibol uvin ahile, ikiseimo mama uvin, hijeh chun committee ho jong akiseimo val jeh chun, kin le dong ho ahi ding bang chet in, aphat chet in akiboipi thei pon ahile, aphat le amun ho kikhel teltul dinga um phat in jan hi nikho in, kei toh chairman pa jong kachesuh lhon in, Pu Chief Guest, Pu Thangkhohem kimupi dinga kagache lhon ahile, kakimupi thei lhon lou phat in, Pu Thangsei ama through in ama call up kabol lhon in, thil umdan ho le apoimo lhon dan, ingaichat dan thu ho, akisei in, akiseisah in ahile, eiho gel sanga hoijo le phajo in amani ahung lemchang thei lhon in, eiho ngailutna jal in tuni nikho a, tu phatna hi ilah uva hung lha thei lhon ahi, ti chu seithengna, suhthengna khat kanei ahin, chutoh kilhon in avel vel in amani chunga kipa thu iphong uvin mipi in amasapen in khatvei ibonchauvin khutna behpeh cheu hite. Kipa ume. Tuin Pu Chief Guest teni phat nape taute, Pu Thangkhohem phat nape taute. Kakipah e, amasapen in nikho le phat pha eipeu Pathen thangvahna kapen. Haosapu Lun ahin, chukit le Youth Club langa mopo ho, chukit le authority mopo ho, nabonchauvin, chukit le khosung mi ho jouse, kumthah salam le kangailutna chibai kanpe e. Janin Sese nan sei, Sese in ama phone a in phone in, nilhah program ding tin ahin sei in, ahin kei jong, vaison chu kei jong koima khun jong kagel poi. Adin, Tuibong a SO kahi sung hi kum 16, kum 17 sunga hin vaison lang kagel in, Patlen langa thing keh eitu lai ho chu kagel le, lungset a um in, chulai a chu nute ho, athahat ja um in tin, tu hile, akon jou lou dinga tamtah um dei tan na. Hilai a kei jong, khosunga haosapu toh, Lun toh, chukit le khosung lamkai authority ho toh, Patlen langa ithing keh tu ho chu kagel doh in kalungset in, chukit le, phat khat in ikho uva hin, vangset in mei ahung kai in, in sagi ha, in 10 val tha. In ko 11 lang in ahung kai in. Hiche lai tah jong chun kei SO pu lai hijeh in, tun jong kavet le, vaison a kiphai lai hin, adang kave ji pon. Kei lamkaina in kisa hi um nalai nam ti hi, lamnoi lang, lamsah langa in kaho chu, ken jong kajo thei tom in, mun danga SO kiti le, mun danga office ho hin sum hi anei ahin. Kei hin, hiche in isah lai uva hi, potdoh thei thei ho, kapotdoh ve a, haosapu toh, ama toh, thing jong, langva jong, Lamka langa pat a kan tol to jia, chulai a in isah lai ho jong chu, agel le, lunghel jong um in, ken jong kangailu uvin, haosapun jong chulai chun, Pe thei dang kanei poi tin, mon ho hi atul atul in ipe jin. Apha ngai pe lou e ama hin. Mon ipe ahile, atul a ipu a, atul a kakipu jin. Hichan gei a chu, vaisun te toh ini kingailu uvin. Hiche a chu tunia jong, ahin sei le, lamkai hon ahin sei uva ahile, ei, kahung ding ahi, ahin, tulai, Nilhah program iti uva hin, tulai igamsung u hoilou le, jat chom chom a tukal a incidents neo neo a um jin, ilang lang u hi security hon jong, hat, eihon ihet lou vanga security in jong ilang lang i koi koi lam lha am ti hi, hat check a i check lai u ahi jin na. Hiche lai a jan noi a hung ding pa chu nom kasah lou jeh a, sun lai tah le, kei hin iti a program jong um lou ding. Na kichep ban lai tah uva hung ding, tou ding, vet ding kati ahin. Hijeh chun kei jong hi ball peh thanom sports lunglut kahin. Tulai tah jong hin gamsung aboi vangin mi cheng talou tabang ahin. Phaikho a SACYO kitin, South Eastern Kuki Youth Organization tin, SACYO ti hin Phaikho a sport abol uvin. Kei jong hiche lai mun a khu ana kichem le, khulai la a, Phaikho SACYO lai a chu kei hi superstar leipi jiu e. Golem til til lai kum 21, kum 20, 21, 22 til lai chu hin ken jong ball kana thanop lai tah hin football shoe bolsah jiuvin. Shoe chu iti kabol ham tun jong kagel lai le ken jong kaha thei tapon. Lai chu superstar in apiu chi photo, amaho phai ko photo chu in that uva kavet nai le, agam le akho kikhel pon. Ahivangin ami vet nai le nidanga chu kho 40, kho 50, mi 600, 700 chua khu kipo jongle ni 10 kium, ijo jongle ni 10 kium. Hitia chu Ukhrul district a eimi jouse hi ni thum kenga kiche ho jong chu koimacha kimalha umlou. Imina kikou thei soh kei hin na. Tua hi Vaison te le Gamnom te jong hi amin kithei lou nam diu chu. Ukhrul langa chu, Ukhrul langa chu ipi ti ham tile tua sport a chu, schedule sport a chu ni 10 tabang hi mi jouse imat, gollhang keh khat dinga chu imat thi a nunga lai vai le nom jo e. First cup jong a kidei dei pon na. Hichu imat thi a le kimava thei. Final tah a hi ahile chun nunga lai vai jong le i club lamkai hovin ava ho chu i pho ji jeh uva chu nom tah hi ni 10 hi alang pumpi, Ukhrul district pumpi nunga gollhang kilengkhom ji ahin. Hiche photo chu jani sangin in thot uvin lunghalou min. Hitoh kilhon a chu tunia Vaison a jong sport nabol lai tah u hin, phat jong hom tho min ken jong tam sei talouvin, hichan chu sport kalunglut dan chu tua jong Pathen pha sa, haosapu le conduct pa kahin sei banga chu, election um in tin i lolhin uva ahile lampi jong hi, kei jong hi chua ta Singlun khopi khu keiho, kei khu ta, kei khu hin na. Eiho line hi pata chai vet diu khatna, anina sport ho tabang, golnom ho hi kei jong athanom kahi a chu mipi toh nomtah a ilenkhom diu ahi. Nangho jong ha panung pouvin ti jong chu kan malchame kan kihap be hin tin. Tuin nunga gollhang ho, lamkai ho, club ho, koi jongle tunia hi nilhah vang chu kasei banga hung ding chu kei dingin jong nom kasah lou jeh a chu sun le kilheilut vai uvin tin, amipi mong mong toh hin tin nom in kitoukhom le ti kadei jeh a chu sun kan lhen ahin, kanei kham kham in, sum themkhat organizing committee hon, nilhah le ipi ham, nangho expense themkhat make up dingin na, hung in lang. Chua tabang bol pat le, chief guest pa ko dia ka pi e cho ti, mipi. Ijah lou ding vanga, mipi ilungdon, ilungthet nau jong ko chief guest pa ko dia ka pi e cho kiti je na. 10,000 nan pe ving ting, chu chu, nangho. Ka kipah e, pan che tante. Kipah um e, Pu Chief Guest, damsot in. Mipi jouse avelin khut na beng soh kei ute. Kipah um e, tuin U Thangsei, hon kilhonpi pa ama phat chomcha houlim dingin phat ga pe ute. Honor, hung houlim o. Kipah um in, Pathen in damna phat pha peuvin, vannoi leiset boina ho gel lai le, hitabang kho le veng chenna a, hitabang kisuhelna sports kiti ho hi mi tamtah in angaichatna amu jou lou ahi. Ahinla tuni nikho a Pathen in ilungset uvin, khosung vengsung Pathen in damna pen, hichun ana asa dammo veise umlou hela, hitabanga khosunga cheng mipi jouse hitabang kisuhelna phat nei ho hi kagel a kahile, kipa um kasa mama in, hiche kingailutna jong ahin, kilungsetna jong ahin, hichun hitabanga chate ho a dinga haosa upa ho le club lamkai hon nagon ho hi kagel le kakipah mama jengin, chate ho jong ahinkho nom intin, khang jong hung khang jep diu, agong ho jong hung thao jep diu ahi ti kaginchatna kaphongin na. Mihem kiti ikipah le kidam thei in, ikipah le akihoi dom in. Hitabanga haosa upa ho le club lamkai ho, khosunga nungah gollhang ten hitabang kisuhelna function naman u hi kagel le kipah mama jengin. Kei hi noi langa Na-ang kiti Kaprangsa khocheng kahin, ahin Na-ang kho khu khothah ahin. Tuni geiya khu government recognize kho ahilou jeh in, Hitabang, adeh a Vaison, ahilou le TN Vaison, Molvom kiti ho hi ka kho bang banga ka gel ahin. Hijeh chun jingkah khat, tarik 20 jingkah a chun ken jong haosapu phone ka bol e, heu, hoiya nache am, na um a le cha dol khom te katin. Tarik 20 jingkah chun phone kan bol in, ama jong in a kam nai e ti phat in ka hung in, cha ka dol khom uvin VA ho toh. Hijeh chun ken jong lunggel ngaidan ho chu themkhat ka sei in ahinla, akoi akoi i umna cheh a, i kin i dong ahilou le boina jat chom chom a kinei jeh in nom jong i kilen to thei pouvin, hijongle jingkah khat na cha dol khom ka nei nau chunga chun VA secretary pa Lulun pa mi lun nau pan jong, heu, ka kipah e, function khat ka man ding jeh uvin ka boi uvin, ki-ol ja nante tin kei jong phamo ka sah pon, hijeh chun jan hi in ka loipa Haopu toh ahung lhon in, phone in bol lhon in, tuni kisuhelna, Chavang Golnop Tiram ahilou le Changkut cum sports a man na diuva hin, nilhah program a guest hall a ka hung lhon e, AE pa, U Hehem chu ahithei le ka kimupi nom lhon e, ka cheu te tin, kei jong ka hung ngai poi a, ken phone ka bol de he. Phone ka bol le aman ahin lah le den cha chu kihou man le de he. A chu oi pu ta kihou de pu ka tin. Ka phone bol lai ta chu le, eiho, i upa hi DC toh inspection a che lai ta na. Khat na hijeh chun phone hi amo receive thei lou, mi achunga, mi khut noiya um nalai a chu na. Hiche chu hin tin. Hijeh chun ahi jong ken jong phamo ka sa in, amani jong kimuto lou a hung kile lhon chu ka gel le nommo ka sa in. Nilhah in aman jong miss call amu phat in le bol, sese ipi thu um tam tin. Oi, ha Vaison a naote ho le, ka loipa hung in na kimupi nom lhon na, jing nilhah night program a khu guest a dinga nahung hol lhon in, i kihou thei lou phat a kile lhon tai ka tin, ama jong chun, ei, chuche le i che de he, ati. Ama jong kiphal tah in, in tin in, jing le pung 10 le, nang nahung phei ding, ka in a pat a i che de tin, kei jong pung 10 ma chu ka che lhon le, tu le tu hin Johar phaicham a khun program khat kan mang lhon in, tua jong koi gamsung uva hin, ginchat umlou tahtah, chate ho, gollhang chapang kisangol, ju le sa, khamna thei jat chom chom a kisangol tamtah um in, hiche lai mun a khu rehab center khat hon ding ti program khat ana gon uvin, hiva khu ahin kou kit u le, hilai program ma chu ka kiman lhon a, cha chu ka hung lhon ahin, ka kipah mama jeng in, hijeh chun ipi jong le tuni a ngailut um tah nu le pa te ho, nungah gollhang te ho, hitobang kisuhelna i nei chungchang uva hin, kei jong ka ginchat phat lou bah a, tuna chief guest pa nan kou uva, hichea i kimu khom u hi, nidang le kitem jong le i kiteptoh thei lou diu hijongle tuni nikho a ka seinom pen chun, i gamsung uva hin akoi akoi chu ta jongle, MLA election ahung hi kon le, candidate ho jousen gamsunga kikhelna ka pohdoh ding ti hi first topic anei jing jing ahi. Ahinla, kum 5, kum 6 ahung che tan, i gamsung u kikhelna imacha um pon, tun jong ka hung toh lhon le, vutvai khu chu akikimuto thei pon na. Phamo i sah lheh jeng uvin, hijeh chun, Pathen in damna apeh uva phat le nikho ahung kitol tol a, ahile, hitobang government program dungjuiya hi ahung lhung ding 2027 a hi election phatecha che lha ding dinmun a um a le, tunia guest a, chief guest a panpi pa, i u, i nao u, U Thangkhoihem hi, ama hi eiho Saikot constituency a dinga, ama jong hin, adeh deh a ama hi agamsunga alei a hung kehdoh tabang khat ahin, gamning gamkah jouse, koi kho chu iti am, koi kho ipi tia, iti chan geiya develop um am ti jong hi aman ahesoh kei ahin. Hijeh chun ama jong hin, vei khat vei ni cha jongle gamsung uva hi MLA lolhinna gamsung hi aman jong theitop soh a sem ding ti lunggel anei jeh hi, ama jong kigo ngai jeh chu tunia ahi deh a ka inkote ho, chenna jol a chun ahaosa te chu Haokip ho hijongle, asunga chun jat dang, phung dang, chang dang tamtah chen jongle, hiche kho chu Haokip kho a kihe le banga chu. Tuni nikho hi, achenga dingin kisei henlang le, ka u te ho, inpi te, upa te ho hi, in li in nga bep hi ding ahin. Amin a chu kisei ji bou. Hijongle chenkhompi u le nao, nu le pa te ho jouse, Pathen in ilungset uva idam uva, ahile, ahung lhung ding, imakho a phatecha election ichelhah thei uva le, nanaopau, kimkhat dinga nanaopau, kimkhat dinga na u hin tin, i upau, i pu Thangkhoyam hi phatecha in ana son u hitin, Pathen lungsetna lolhinna nei uva jongle ama koma hi official tah a seilouva, ideichat ingaichat ho jouse phatecha a, kimaingal tah a ikithum thei diu, itao thei diu ti, isei thei diu ti chu. Ken jong tuna hi ama thalhenga, kache khosunga nu le pa te ho, ka khomite ho jouse ngailutna sangpen a temna kanei e. Tunia kipat a hin ho jouse jong nache le navale nachan uva, isopi pa, i upa diu vanga hi, nahon jong muchi nathe thang jing diuvin Pakai minin katemin ahi. Phat chomcha ihoulimna sung uva, niam hijal a deisah jeh a seidou ding isei khah uva, ngaima ding isei khah uva jongle Pakai min eingaidam in kakipah e, chan chu tante. Kipa me, Chief Guest teni chunga avelvel in kipa thu iphong uvin, chutoh kilhon chun tuhin program chu ana chai tau hitin, kichepna chu ana pan kit taleu hen, kipa um inte. Ne de. Hello. Semi final first match a kichen ding Galngam versus, na lo hama. Hiche tai ji nau chu. Hichu knockout ahi bou. Galngam versus Best Team, gotup san um dingin ikihetsah uve. Alang alanga manager le captain in a team kisuhtoh in, tua hi final match women football a che jing lai a hi kichai ding koncha hi toh kilhon a, gotup sa kichai chai le ground sunga lut pai thei dingin, gotup san um ta dingin ikihetsah uve. Oi, tahtah in bol uvin, ajeh chu keihon kabe uvin, best keeper hi koi kipe le pha ding ham ahilou le best player ti ho jong kabe uvin. Oi, tahtah in nathepna thei chan uvin. Alang alanga goal position ahi a le 0-0. Kichai ding koncha hitan, goal khum masa san ajo ding ahi jinge. As kajing na pe in. Lei hong apang jingin. Le, khai le, bol u, bol u, bol u. Kivon, kivon u su di em. Hi hung lengin, hung lengin. Pa Pauneithang jingkah a butna jah chu aneiten ahol tai. Nakikoi doh jongle hin choi kit tan. O. Mi khat tou nasol a naga kilahsah thei ko tilou le, koiman hin choi pon. Judge ho le linesman ho jong ana sa thei in, final match ahi tah jeng, hoitah tah in hung bolpeh uvin lang, kijilna jong ahin. Nilhah lang le closing ceremony ho jong inei u ahi jeh in, time mansah pou hitin, nal tah tah in kichem u hite, kilanga khu 2026 Changput hi video coverage hung kibol ahin, cameraman hon nal tah tah in akam u hin, athepna thei chan in hung kichem uvin. Goal khum masa penpen dangka 500, dangka 500. Anom e, anom e, hei, hei, hui tang o. Nungah Momoi, Momoi. Best player ho hi adihsah na ahen lang kive hi, ajeh chu ahat dinga kilom lou hat tah tah jong um jeh a, amaho hi nuijatna tah tah jong ahin boldoh jiuvin, amaho hi kivet nom in, akithanoppi mama jingin. Pu Judge, phat ni kichai hitale kilom e. Additional ijat napeh ding ham, nang deidan ahitai. Chule akichai ta, akichai kon ahi tah tah lhonin, anjo a ana kichim, ana kiphong, Galngam versus Best Team chu gotup san um tauvin. Tua hi kichai ding kon cha bou ahitai. Oho, 2026 Women's Football, Singdi Vaison Khopi Changkut na Women's Football Final chu akichai tan. Wow, wow, wow. Manager nun ape ding ahitai. Referee ngah jiuvin, referee ngah jiuvin. Khaile, khaile. Agoal tai, agoal tai. Keeper ho lhaidoh oilou, lhaidoh oilou. Nadinna line a pat a lhaidoh oilou. Goal chu ani nin, ani nin koi u hitin, adei jo jo, apeh ding pen pen, tua apeh ding pen Nungah Gracie. Nungah Gracie in ahin peh ding ahitan. Nungah Gracie in ahin khum ding ahi. Wow, nungah Gracie in phaina na man tai. A ho pu, a ho pu. Ball chu a nop jo jo chu a pe thei u hi. Nemboi team an pe ding ahi tan. Referee ngah ji team player ho, keeper in jong potdoh oi lou, potdoh oi lou. Khai le, khai le, oi va. Vansilum pa in ana save tan, alangkhat langa dingin ahoi peh tai. Anom e, anom e. Alangkhat langa captain nu hung kipai, Nu Binnei team. Nom ding ahi, nom ding ahi. Amit ho dingin, goal ding na. Oho! Ana sai, ana sai, manager nu ana sa mong mong e. Tua ngah nu, ana sa che kit ahi. Khai le, khai le, tua jersey number 7 in. Nu Vaibem team in an pe kit ding ahi tai, jersey number 7 in. Referee ngah in, referee ngah in. Oho! A goal kit tapoi, a goal kit tapoi, a boi poi, boi poi. Langkhat langa, langkhat langa, nungah amin kahe pon, Nu Salomi chanu in an pe ding ahi tai. Nungah Ningneimoi, nungah Ningneimoi. Di ning lam langa an pe kit in, an pe kit in, a goal tai, goal tai. Jersey number 4 in, tutu chun, Nu Vaibem team langa goal khat ana khum tai. Langkhat langa Nu Neithem jersey number 9. An pe kit ding ahin, manager nu, keeper nu jong mo thu ahi poi. Okay, okay, okay. Oho, oho, oho. Goal lou ham, goal lou ham, goal ham. Kamu thei pon, jersey number 15 hile kilom in, jersey number 15 in an pe kit ding ahi tai. Ahe, a goal, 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 goal. Mi jat in a pe tam ti jong kahe thei pon, ajeh ho aum in. Ale, langkhat langa, langkhat langa dingin, jersey number 11, Nu Boisi, Nu Boisi, nasa mong mong ahi. Ale, keeper nu, keeper nu. Referee gin ngah u tin, chule keeper chopdoh oi lou ahi, keeper potdoh oi lou ahi. Ahe, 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 save, hello, ham, save na. Ngai lou, ngai lou. Langa khu record, akibol chet chet e, akibol chet chet e, keeper nun a save in. Ale tua chu ipi ham, sudden death hi ding tam, ipi ding tam, judge teni. Sudden death jong hisah thei hi. Hey, player ho, nung chi vo, nang oi ma cha sei vo, player ho. Back, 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 back. Problem solve ding aum e. Player koima cha namani na suboi lou diu hi. Kichai hitale akilom e. Niding lampi chu champion ahitai. Akhoh poi, Nu Vaibem team in second ahi thei thei e. Khaile, khaile, an Gokhang Manglalmoi, hiche langa goal langa khun goal jat chun hung pang o, goal jat chun chulanga kon khun hin ve in lang, nal tah in hin ve in lang. Langa hi Pa Neopu, chulai goal kom chana khun mo, goal kom chana khun chair khat lang kichoi in lang. Koima cha kisuboi sah hih in, chapang ho jong na kisuboi sah lou ding. Gokhang Manglalmoi, chule o. Langa pat khun hin ve. Goal judge dingin tahsan thei tah. Nang sei bou kila jeng ding hi. Ana side, ana side. Alang, alang a nom lheh jenge, nom lheh jenge. Semi final, first round akipan tan. Teha goal ding, chanin goal ding chun. Kipa pa jong mo thu lou ahi. Volleyball final match, women volleyball final match kichem ding. Ngailai to D Ninglam team mama chu hung hi ding ahin. Volleyball court lang ana jon tauvin, ana jon tauvin. Pa Lunsat, hoilanga na um tam, lungset tah in na um thei ahile, numei volleyball final match khu judge nei pepi kit leu chun kadeisah uvin. Anjo a volleyball match langa judge in po ho, referee ho jong kamu pouvin hoiya um ham. Oho, goal kit tai. Goal scorer kahet nom uve, goal scorer. Lungset tah in khatvei khut in tung u. Wow, President pu, PVYC President pu, Pa Tongthou. Oh. Pa Lunsat, hoilanga na um ham, lungset tah in, numei volleyball a final match a khu judge nei pepi leu chun kati ahi. Chule anjo a volleyball a pai, semi final a judge nei pepi leu chun referee kamu pouvin, hoiya na koi u ham. A um dan e ati uvin, chulanga khu ngaipa ding kahi. Ngailai FC versus Cholhanu FC chu volleyball court lang ana jon tau. Alang alanga manager teni jong ajao tete ngai. Venom Hungta semi final first match akipan tai. Gaon versus Best Team Allies Compare chu. Petu hi na kipan tan. He bu khat chu pu alang alanga koima osang um thei lou ding. A ball, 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 please. Ball ho koima osang lou va jong le i het them diu hi. Pa Dongsei team versus Pa David team semi final first match akichem tan. Abana amaho kichai chai le kichem pai kit dingin Happy Den Pastor Pa team versus Golang Thangjingam team, Gotup San um dingin i kihetsah uve. Kaile, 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 ana le, ana le, goodbye, khut lou le nu tu sala. Oho, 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 koi ha, koi ha, hei ya. Kulum tang le kilom e. Sala, apun le ando ta vanga mal tu ken tu ta man lou tai. Hei cha mo la pe ni. Ana le, ana le, goal sang lai, goal sang lai. Wow, wow, wow. A goal kit kai, jersey number 11. Gaon team langa jersey number 11, goal sang lai in goal khat ana khum kit tai. Tua goal position ahile, tu mama jeng in, ina umna lai ho, hung loi loi jeng uvin. Golang mami ho nan pen, nan pen, golang gugun, gugun, crossing nau pen kain, ho ne, wachangin, pale golan ma, ma thu le hin, ana sai, ana sai. Putong, putong, putong. Ai, ha, akhang lai sa mo thu le hi. Ma mo si hin. Alang alanga anjoa na kisei Women's Volleyball Final Match chu Ngailai versus Cholhanu chu volleyball court lang lut tauvin, judge teni na ngau ahitai. Hello, hello. Anale, anale, Pa Jangam a konin ball ahung declare kit tan. Ka palunpi, Pa Paojahao, Pa Haoboy na pe na hile. Alut kit thang goal lang, Pa Dangsei manager pun an pe le out tai. Anomei, anomei lungset tah in ball alen lhah u le akoma um um in pa kimat tai. Tupai goal score, Galngam 3, Best Team Kolphe 1, 3-1. Pa Dangsei manager check, check, adalin, adalin, adalin. Manager pan adalin, manager teni kitu in tun. Goal lama manager chu do zo pa Jamlal changin, Jamlal a kone Pa Thanghou changin. Pa Thanghou a kone. Khat tai. Player ho na thepna thei chan, anal thei chan in kichem uvin. Ajeh chu best player ti ho, adang dang individual ho jong kive ahin, them tah a kichem dingin, lungning tah le i card i mu kha uva le best player vang hung kilheng thei lou ding ahin, card jong mu but tau hitin, best player ho jong hung kive ding ahi e. Best keeper hung, keeper hung check tah in nal tah in, na thepna thei chan hin podoh uvin. Anale, anale, anale. Pa Dangsei a kone Tongjo a changin, Tongjo a kone. Keri ball in a pet mang tai. Abana di ho chu. Go sa num ho. Gollhang Thangjangam team toh Pastor pa team. Team captain teni alang langa team hung kisuto ho. Go lang khat a Gollhang le Golin, lang khat a Pa Paothang. Nangni in. Na team hung kisuto lai lai hon. Ipi ti hitam. Intai te kan peri wai tai. Goal koma. Awang khat wai la khum ding o. Awang sin wai la khum lou ding o. Cha, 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 President pu. An pero kita ve, pero kita. Kate, kate, kate. Goodbye khula la ye nge. Shaktiman goodbye la. Achi bang ye nge. Ball chu an kisun uvin. Tua hi an peri vai tai, an peri vai nong leng in tuin, akang ho tong thang tong na, tong tong thang ko. Akang ho tong, akang ho ko, blue ho na pero pam langa. Thanglun in apero tai. An sem uvin tuhin, number 10, number 10 a konin pam langa aten doh tai. Lungning tah in kichem uvin, football te kiti hi ikino ti mai le, kisukha nom. Hiche chungchon a chu, hospital a khu khut le keng extra umlou ahin. Hichun original kalha ding aumpoi. Duplicate ho man thei ahipoi. Acha. Blue langa jersey number 21. Oya Kammang. Patan kichem o, ilanga hin. Nastau nu ahi cha in, 3D tai. Abana ding teni. Gonsan um hon tan. Kigong doh hon in lang. Avat vat chu ilang ahin. He report uvin lang ilang ahin, kikoupi nauvin te. President pu, acha. Nangel pen a sukhau tam. President pa chu diam tau. Ei langa, no, ling thama na thamu le, tho yo lo ta chu. Pa Paoneithang, hoiya na um am? Elanga hin min na kicho gu na hin. Pastor pa in dangka 10,000 alhompi na. Na kikou nau hin ahi le, tonna hi poi. Paoneithang, hoiya na um am? Ilanga hin ball pe dingin min na ngai e. Chule, noi langa Pa Doulun. Nang jong hoiya na um ham? Ilanga hin ball pe dingin ngalal nei kit tai. Pa Doulun le Pa Paoneithang. Paoneithang hung tai. Ngu, pastor pan na kicho gon dan e. Sian khena dinga. Ajinu na are na tan thei lou re. Ana kiphung lha toh kilhon in Pa Doulun, hoiya na um ham? Ka kou nau ahin ahi le, ilang, vang mun lang hin jon in lang. Ball pe dingin ngalal na hi. Hiche hung kichai chai le, akichun pai pai ding ahi tai. Hichun, Lamka langa na che jong le, ka kou nau ahin ahi le. Na gari a, u Silen in hung leng in lang, langa hung leng doh nen. Connection hi kisu hilou hi. Kan sim phat tai. Indo le seminar nilhah diu hin, nilhah dinga, nilhah le open thana i kivaipei theina diuva seminar i lungthah diu hin jole. Tua hi alang alanga mi ka lhin lou ahile, chairman pa hung a kei jong ka um e. Ball peh them cheh. Hegol le Thanglun kiha bol keu le ning langa. Collection te hi. Tua di chen hi best team to Galngam. Amin chi chi. Amin thao chi ni. Tuni la le pha na mai le. Team captain ho, ahilou le team leader ho na team min ho chu na sei diu hi e, ha thusim na sei diu hi e. Bopun jong a team min. Kan kol kol le la mong mong lo chu la. Gari ka tol thung kei chu. Ne tao. Bu jong ka ne man lo. Ai chu ba pu. Kei chun. Pung 12 vel a hung tou ding a ka kigot na. Ale, uvem chun, nan ngah lel tauvem ti le, pung 9 le ti vel a chu. Camera jania chu ja ui chu. Program khat na na. Achu chu an tha lou jeh a ka la. Ba, bu ne nai lou. As. Ne. Me hong ka cho pi. Na. Ka koi lou jeh a chu ka hon. Mi pao a sei le corner kick, ei pao a sei le ning pe. Thanglun changin Thanglun le Tominthang. Thanglun a phe roi tuin, number 9, number 9, number 9 chang na lai, number 9 le pen tuin. Le heading a bol le, number 8 tam khat a changin tuin. Goal kom mangin a boi la lai in. Pe le keeper pa na semi. Goal khum chu. Oh, Leo, jersey number 5. Hey, Blue House team! Galngam 3, best team 1, 2. One difference. Hello, hello, player ho. Nomtah in kichem uvin, nomtah in kichem uvin. I kilal pet ahi jeh in, khat o sa nung la kingai thei ji poi, kihesa ahin. Koima o sang um lou ding. Nom nom in, nom nom in, nom nom in. Kiha bol thei uvin ahivang kisukha go pou tin. Na thanei sunsun a na len jeng ahile, min na sukha di hetsa hi. Kidim jep uvin, kidim jep uvin, in jong mi kit di hi. Ana le, ana le. Captain pu, Pa Tongminthang, atoh a kikai tou hile pha di hi. Toh a hung kile lha gua hi. Ana le, gollhang Gugun in ball clear and ball in keeper in nomtah in akimat tai. Tutu a goal position ahi a le 3-2 ahitan, only one up ahi. Gollhang Mangminhong ball ahin, keeper pa nomtah in aman tan. Ball ahung ki clear kit in, ahung ki clear kit in. Sala, sala. Gollhang ni kilai pen in jersey number 9 le 7 akibol in, akibol in. Gollhang Gugun toh, gollhang Naimilun. Gollhang Naimilun. Ball ta, ball ta, ball ta. Oh, ho. Gollhang Haoneo achang. Ha? Na, bu kin. Ka kin, ka ni na tom, chuk silu kin. Khol bu. Mi thum kihal la la. Ayo le mani tau te na, jo le mun tau te bu chu. Mi ang ka chol sa tau chu, ke chun na. Ayo, pha le ngai tau tau, to frak no. Ka gel jong kil to lo pe khol pe. Apanga um um in ball ana lahpeh jeng u tin kipa um in. Gollhang Gugun, gollhang Gugun. Ei, Pa Thangkhao in ana suh pin. Tua hi best team a kona out throw an bol ding u ahin. Ama jong veteran player, minthang tah ahin. Jersey number 7 jong hi. Gollhang Gugun, ball an kai in, ball an kai in. Ai, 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 ai. Goal ding tana, goal ding tana, goal ding tana, goal. Ai, ha. A goal tapoi, ticket ko. Anal thou thou, anal thou thou. Keeper pa long mang hi. Jana na to ma ma ham ko he jeng ni. Oho, oho. Ball hile akilom in. Oh, yellow card hile akilom in. Judge pa in yellow card na pe pen chu hin kimel chi in lang. Anjo le langa hi kihet tu diu hin, akihet thei poi. Tua hi captain pu in, best team langa captain pu in free kick an la ding hin. Second penalty tabang atai. Hung in, hung in, hung in, hung in. Hung in, hung in, hung in. Gollhang Tommang in apedoh tai. Khatvei a dingin goal kisave ahitan. Pa Hoboi, Pa Hoboi. Gollhang Naimilun hi vetchan thei tah ahi. Tuchana dinga BBYC in kineppi tah kinei hin. Tutua goal position ahile 4-2 ahitai. Ana le, ana le, ahung tin in, ahung tin in. Nom pen atatdoh in, atatdoh in. Ale, ale, Pa Kammang le secretary pu kibol in, kibol in. Gollhang Jangmilal jersey number 11 in ball control abol in, ball control abol in. Apuin, apuin, apuin ahile. Gollhang Mangminhong lapin, Pa David manager pu. Ai ha, ai ha, ai ha. Gollhang jersey number 5. Tua hi, tua hi, Pa David. Ball, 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 ball. Ai. Langkhat langa goal kick ahitai. Goal, out throw joh ha. Out throw joh ahi dan ahi. Jersey number 5. 15, 21. Pastor pa langa manager pu pastor pa jong tai. Lungneo tah hi uvin refreshment hung na pe diu na mu thei tai. Sap jong la kho ta po e hin la. Tu jong hi na nu va le. Ai, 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 ai. Kipa pai sama pa su. Ama pa lo vang tu mata mata kha ding kin sa nung ta pon. Extra ball. Ahung e, ahung e, ball ahung in. 18-21, 3 up. Gollhang Thanglun Lal jersey number 5 a konin ball clear ahi kit tan. Apa hou doi ta gollhang hou neo kichu hanin a kichu hanin. Atang kinin atangin ball control a ball in ball control ball. Ala pon ball control a ball, ball mei thei ahitai, goal mei thei ahitai. A ball in, a ball in, gollhang Gugun atang jing nalai in. Ball, a ball in, a ball, a ball in. A goal tai, a goal tai. Ta, le goal in mangin tu tu tu. Kanglam team langa goal khat ape kit tai. Tutua goal position ahi a le 4-3 ahitai. Goal, please. 20-22. Au sut jin tai. Achai ni vang chu au ding mong ahi. Au nai lou hin, au nai lou hin. Gollhang Gugun in crossing an kai in, crossing an kai in, crossing an kai in. Oho! Last ball, 20. Oh! Akichai tai, akichai tai. Anom e, anom e. Akhoh poi, kichepna jo khat in ajo ding mong hi. Tutu chun, Galngam team in ajo tan. 21, last ball. Chu final alut tai. Next match a kichen ding, Pastor Pu team, Happy Den versus Gollhang Thangjanngam team, lungset tah in, na kikim tah diu vang tahsan in, ground sunga lut pai jeng uvin. Chule, Galngam team a kona kha na takin in, tua hi judge ni thupi leu tung kati u ahi. Ni thum kati uve. Judge ni thupi uvin. Galngam team langa, ni thum, ni thum lang, judge ni thupi uvin. Pat na pi na hona. Okay, good. Tha e. Thanom tah in kichep jeh uvin, anom in, bon tung la kipa. Nungah ho anjo langa refreshment kipe ho lungset tah in langa hi tui hung thalpi kit le tui kipa um inte. Tu hi atomeng a um tan. Anen jong anen tan, lungset tah in nungah ho chung tui hung thalpi kit uvo. Game! Tutua ana jo Galngam team chun yellow card khat anei jeh in, manager hon ahung kisuhtheng lou uva ahile, hithei lou ding ahi. Next match le suspend hung kibol mai ding ahi. Yellow card ho. Chujongle tua ana jo Galngam lungset tah in. Jinglang le na hom tho diu, hom tho jong leu chun um talou ding ahitai. Ahoi tho, 1-0. Kichepna chu khat hat ding mong ahi. Team hi hon Pastor team lang hi na gel chau thim tabang uvin na um uvin mi na lhin lou u tam? Player ho, Pastor team langa player ho. Iko na o hina sa uva le. Hung lel tung kipa um te tua na match phat ahitai. Tua match phat ahitai. 3-1. Hello, hello, please. Pa Thaolun, hoilanga na um tam, na lo na Thaolun. 2-4. Bolang Thangminlen, Bolang Thangminlen. Bolang Thangminlen. 5-3, 5-2. Anunga uve, anunga uve, nilhah lang le refreshment anei kit u ahi. Nungah neo ho afel uvin. Nahung lut phat nung jongle ho sai tin o. Volleyball jong kon nop behseh nge, women volleyball final jong achena dingin. Na in kamu in. Good service! Time hi 20-20 hung jing ding ahitai, ajeh chu player hon jong ahet lou akhoh in. Tua hi very, very crucial match ahitah jeh in, minute khat jen jong pamai thei ahitah jeh in. Pa Kamang, chulanga hi kamu pemin, nanga Lalkai, Pa Kamang. Before half to 20 ahin, after half jong 20 ahi. Ball manga sot uva le judge in additional ijat ape ding ham ama decision hita intin, ijongle 20 hi ding ding ahin. Volleyball match lang jong anom mama jingin, anom mama jingin. Chujongle football a hi men football semi final second round kichep jing lai ahin. Joa han han ho toh tua han han an final apeh jing ding ahitai. Chule hetsah nom khat chu committee lang ho, BA lang ho tua hi semi final match last, second phase ahitah jeh in tua akichai chai le, ceremony chu man pan thei hitan tin, chilang jong chu na kigot. Pa Vumkam, Pa Vumkam, nang team hon na ngah lal in, lungset tah in kikouna o na ja le, hung loi jing le chun kipa um inte. Pa Vumkam, Pa Doulun, Pa Vumkam. Alang alanga player ho jong alut tan, alut tan. Pa Lamnunthang, U Thangboi, SI langa tu nangin, lungset tah in goal judge nei bolpeh uvin, goal judge nei bolpeh uvin lang. Hilanga hi khat kahung tou diu hin, midang thusei mong mong kalah lou diu hin, nang thusei bou kalah diu hin, agol agol lou, computer tabanga nan vet ding ahitai. Ahile, alangkhat langa dingin, alangkhat langa dingin. Koi um thei ding ham o. Alangkhat langa dingin ka upa Lenminthang. Chulai a chu goal touch hoitah in hung bol in lang koima thusei kila talou ding hin. Semi final match ahi tah jeh in alang alanga player ho hi sun um mong mong ho ahitai. Pa Doulun, Pa Doulun, naloi ho. Penalty, nahung kai jauva, keeper na kikhel bou ding le vang kiphal lou ding ahin. Chipai le final tong. Vang na kikhel thei u ye. Final ta. Hey! Ahitai. Ball khel jong um thei, mi ni mi thum kihal lah lah a kimu thei thei ji pon. Akimu thei lou a jong akipipi kilunghai sela kisan mai diu e. Khoma vela hetsah nom chu, hung serious thim ji tauvin, hijongle, anopna ahin, serious jong chu anopna ahin, hijongle koima chan lunghan lungchom bol thei lou diu ahi. Hijongle, akisei ma banga jo a yellow card ana mu chu, Galngam team langa yellow card khat ana in, manager ho le captain ho in akichai kah a, next play na mu kit kah a, hung kisei thei lou hung kipa um inte. Ahile, ahile, judge ho ready tai. Match. Match akipan ngal tai. Paothang in, Amos Paothang. Langkhat langa kona, Kohang Mat Golin in, an pedoh ding hin, ama jong hi tutua hi, DBYC a dinga, tutu pen ahitai. Ahung lengin, ahung lengin, ahung lengin, ahung lengin ahile, pa sesei, pa sesei, namu aho, aleng aho tu lungset in, ana la pet pet uvin lang ball, please, ball, please. Langa khu, ball aleng pha in, lungset in, gollhang hon ana lau u. Pa David te in langa khu ball leng lha chu, koima tilou hile kilom in. Ala doh tauve, ala doh tauve. Kal thei ding. Pa Susun out throw ball in, out throw ball in ahile, gollhang le goal in, clear ball. Ei ha, ei ha, ei ha, ei ha, goodbye khu, goodbye khu. Ei. Pastor Kamboi. Nene pan lam teng. Avei langin an man tan ahi. Ball ahung leng kit tai, gollhang neopu, gollhang neopu, kabepa, kabepa. Ball in, ball in, ball in. Ana le, ana le, ana le. Koi ham o, ham ve jeng, gollhang kami le ni le kilom e. Khaile, khaile, langkhat langa, Pa Kamlal. Ball clear ahin, Pa Thangzangam achangin, Pa Thang, goal dan ahitai. Jersey number 17, Pa Sesei. Pa Sesei from Bongbal Khuli. Jersey number 10, Pa Amos Paothang in goal. Shot the ball in, shot the ball in. Ahinla, ahung kiri tan tan. Pa Semilen, jersey number 3, ball control, abol jing lai hin, abol jing lai hin, gollhang sun goal in, lapin, alapin, alapin. Gollhang neopu na pen ahile, an pen ahile, gollhang min lu na changin, gollhang min lu na changin. Offside ahitai, side kiven in, side kiven in, jersey number 4. Chuti lou le goal ding ahitai. Pa Amos a konin ball clear ahi kit tan tan. Leiset hi kikhel mong mong tina hitai, mitmu changkha a jong het jing thei hitai. Tua hi corner kick an bol ding ahin, corner kick an bol ding ahitan. Atat lut ding, Gollhang Thangdoumang, kiging loi in, kiging loi in. Ahung lengin, ahung lengin, ahung lengin. Pa Sisi from Bomba Khullen out throw ahin latan. Eiha Papau Neithang. Ape in ahile, ape in ahile out lang pea leng tai. Ball, ball, ball. Papau Neithang chu pastor pa in crore 3 a sign abol ahin. Gollhang Letgulun a konin ball player ahi kit tan, ahi kit tan, Pa Semilun in adal in, adal in, Amos toh, Pa Amos toh, kibol lhon in, akibol lhon in, akibol lhon in, akibol lhon in, out tan, out tan, Gollhang Kamelon, Pa Thang, Gollhang Thangngam in ape in ahile, ape in ahile, Pa Amos Pauthang achang, Gollhang Chonggol, Chonggol in achang kit tan. Ai, manager pun ape in, Gollhang Minlun, goal shot, abol in, abol in, abol in, abol in, ahithei pon, ahithei pon, ahithei deh deh jingin, ahithei deh deh jingin, ahithei deh deh jingin. No, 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 no. Manager pu, Gollhang Thangzangam in, jersey number 13 in goal khat apetai. Happy Den langa goal khat apetan. Jersey number 21 jong hi veteran player khat ahin, player minthang tah ana hi. Jersey number 3, Pa Semilun in adal in, Pa Semilun in adal in, kibol ding jeng, kibol ding jeng, thupi lou, thupi lou. Gollhang Kamelon jersey number 9 in ball control abol in, abol in. Ana len, ana len, ana len. Volleyball, women's volleyball final match akichai toh lhonin, Nu Dining lam team chu amin phau lheh jenge, tukum vang hi vang um mong mong dan ahi. Konga alopna khomipi in ineh kit diu ahi. Alop ni le Khothing Sport bol kit ding ti request aumin, manager nu in agel thei ahile bol thei ahi ti vang chu. Manager nu khut in um tan tin. Tuchoi, tuchoi, tulanga hi chapang ho a out sut jingin. Hung kivet le chun pa min te ball out ham. Tua match ahung kichai chai le closing ceremony ina man diu ahitan. Closing ceremony ahung kichai phat le, ahung kichai phat le, final match chu nomtah a ivet diu ahin. Gollhang Minlun, Gollhang Minlun. Tapa sese kibol in pate jong mo thu kihinai. Khaile, khaile, khaile. Ana le, ana le, pa pau le thang mo thui lou hi, langkhat a pei kile langkhat a bol kit jing hi. Pakamlal a gonin out throw ahin, out throw ahin, Palam Khonthang achangin, achangin, golang chung, golang ta, golang Jangminthang kibolin, akibolin, akibolin, hile golang Robert. Golang Robert a konin, golang Robert a konin, koi ham jersey, koi ham, Palelet tan hi, Palelet Ronaldo. Midang hon vang Ngongkha pa ti jongle ken vang Ronaldo kati ji e. Anom e, anom e, anom e. Akibol uvin, akibol uvin. Gollhang neo pun an pe doh e, pu gollhang jang pun an pe doh in. Ai ha, Amos, ai, Neopu achangin, Neopu achangin. Tua hi gollhang Lungdulin jersey number 4 in adalin, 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 gollhang le gollin api in, gollhang le gollin akonin ball control ahin, ball hung ki clear kit in, hung ki clear kit in. Gollhang Minlun, gollhang Minlun, gollhang Minlun akonin. Ai ha, ai ha. Ipi ti ham ima hilou hile kilom e. Ei, ha pan vala lang Thangjang ngamin in out throw ahin la in. Gollhang Lungdinlin api in, gollhang Lungdinlin api in, Palam Khonthang toh vo nau su na kisu hon in ei le out tai. Abanin, abanin out throw, manager pu a kon out throw, hung kit in, hung kit in, Pase Milen achangin, Pase Milen achangin, goal dedin, Pase sei, Pase sei, nanu a hai thei ji pon. Ball clear hi kit in, hi kit in, gollhang Jangmilen in an pen le, ei ha, ei ha, ei ha, ei ha. Pase Milen le Pa Amos, Pa Thong akibol hon in, akibol hon in. Ei ha, ei ha, ei ha. Ball akai in ahile. Keeper pan nom ten veilang in ana man kit tan. Lelet, lelet, lelet. Jania na khum bang in hin khum kit in. Gollhang pa gollin manager pu achangin manager pun goal shot abol le keeper pan ana man chat chat jing in ahi. Gollhang chung gollin ball control abol in, abol in gollhang Robert apin. Abanin gollhang Thanggomang in ahui in le hui kit in, hui kit in, gollhang Minlun, gollhang Minlun. Gollhang Minlun toh Kapathang akichu in jersey number 8 akibol in. Gollhang Lungdinlin apin ahile adal pha tapoi. Palelet. Ronaldo, Ronaldo. Pakamlal in out throw ahin la din. Gollhang Minlun, gollhang Minlun out kit tai. Close langa slight change khat aum kit nom e kati dan chu closing ceremony program ho jong hi akimu jep nailou jeh in, secretary pa jong kichema pan jeh in. Oho, ipi ti ham, goal kick hi di dan u. Kichema pan jeh in, chulang chu slight change in, amaho hung kichai phat le, amaho mama hi kit ding ahi jeh in, tun jong akichem thei deh pon, volleyball futsal a final match chu ana veu tin, akichai chai le, langa closing ceremony iman uva ahile, football final match chu ibonchauva a vetkhom theina ding uva, chu kichai phat le volleyball futsal a final chu ana kichem dingin, alang alanga final kai thei ni go tupsan ana um uve. Volleyball a final ana kai, D Haopu team versus Pastor pa team ahin, tua match akichai phat le chuchu chesah utin, Anjo le chuchu kichai gei phat le closing ceremony man diu hin. Closing ceremony kichai phat le football pasal a final match special tah in na vet diu hi. Hello. Committee ho. Volleyball final hi pasal pa le, area pasal pa le, Kongpu hung hi ding ahin. Item khat na, Kongpu in first la popo le. Bong a lap ding ahin. Alap ni le sport mama um kit ding ahi. Volleyball pe ni lum kei riu e. Hichu ama in tu in ka akitepna khat ahi jin. Player ho hung hapan uvin lang. Bong ka choi u hi le ka vo ta ho ka lap de ti hi. Akichem uvin semi final. Final naupa. Final naupa chu tu hi ani channa. Galngam le. Galngam kati, Ngambom le Happy Den. Akichep lai ta hin. Hichun, avelou na kisih diu hi. 2026 Changkut semi final chu jinglang thailang le vet nom leu leu chun na vet thei lou diu ahitai. Video coverage a kibol in, chua hin ve jong leu chun atah hilou ding ahitai. Goal result, Ngambom 1, Happy Den 0. Na, an hoi ve, an hoi ve, ba. Neng gen jing jing ve. Sipai kila di ho bang jeng ve. Maicham secretary pa mo thu lou pi la. Tua ban IT la goal hen lai a vang chu mo thu lou ring dan ahi. An pe ve no ei kati. Keiho ka jao lou piu hi. Jing Sunday hi jong le, Youth Club ho le VA hon hol i phit diu hi. Akhuti lou le, Monday ni lang hung kithen lang hin le, koima um lou ding ahin, jing le hol phitna i nei diu ahi e. Hichun, Youth Club ho le VA committee ho, hon lou a nong panche diuvin, hetsahna hung kinei e. Ball. Pelum. Akipe mang chu hoilanga um tam. Khat chu hin pe nouvin. Hung ru, hung ru. Lentol sunga hung an pelut tauve. Pelum aleng mang chu. Galauvin lang. Akhuti lou le mang pai ding ahi. Hello, hello. Numei volleyball. Pelum chu kichai tan. Pasal a che pelum hung kichai chai le pelum. Ana che kit ding ahin. Kate, kate, kate. Oh, kate. Kala chet, kala chet. Mutvai kitung nge nge. Ya numei ho kichit pang nge nge. Mutvai kitung chu. VA chairman pa in request an bol khat chu, phat ana um ahile, VA ho le numei ho football kichep ding atin. Hello, Pu Church. First half ahitai. Side change bol pai jing u hite. Nale, anale. Oho, oho. Tutu chun kipa um tah in manager pi, galngam langa manager pi in yellow card amu chu clear ahi pai tan. Yellow card in hi kha uva le i ki clear pai lou uva ahile player ho i pep hung kibol ding ahi. Ka het tai. Nan sei u la ka het ta chu. Na sei masang uva chu ka het lou, nan sei u la ka het ta chu. Goal kick tai. Goal khum chu. Na khut hin tu ti mo. Thingtha tun tro koi pen nei u tam. Ei min de. Gorial, Ngambom 2, Happy Daniel. Ei, ei, ei. Na kisukha on de chu me. Kidem dom dom uvin lang. Ahivanga bol kitin kibol tau. Tukum be hi kum 2026 mi hung lut nou toh lhon a hi peace tai kichai diu hi. Ball, football. Ball khat chu la, ball khat chu. Pa Lamkhothang in ball an kisun in, corner kick an pe in, manager pan atat doh in, Lundilia ta le tat khel in, akatei. Au. Let go le ne nan pe chu mo thuai po. Kimneilhing, koipen e ham Kimneilhing. Langa na lo, na nga lal ve. Yoisi Kimneilhing. Yoisi jong hi, Kimneilhing jong hi. Ngambom hon goal athum channa chu Happy Den langa aga lead u kit tauve. Tua goal thum chu na khonung in tum teng vo. Pagong len na. Paokoulen. Number 10. Tua hi ball pu phat. Gangchal an phone de. Gangchal a. Ya thei ve ya mo vang. Yo. Ana len, ana len. Oho, ipi ti tam. Judge pa in card hon ape kha le nang na kimelchih in lang anjo le kisuto tin. Tua hi, Gollhang le Gollen in free kick ana pe ding ahin. Khai le, khai le, ready. A goal, avangset um ten, pamlang ajon in, ball aleng lha in, ball. Oh. A goal hang thei lheh jeng uve, ball la ho jong. Hong lengdoh kit tan, hiti chun player ho ball a boisah lou ding, alengdoh le lelut chat chat jeng ding ahi. Nahung kinau abang jeng in ho. Gollhang Lungdinlen jersey number 4 in ball control, aball in, aball in, aball in, aball in. Gavi, ai ha, ai ha, a goal shot aball le vangset um ten pamlang aleng tan. Ngalang, ngalang a player ho vet nom thei lheh jeng in. Scheme nasatah tah ho chu pudoh phat ahitai. Video coverage jong akibol in. Chule tilanga office bearer langa kona jong hi best player, best keeper ti ho, best defender hihen lang ijakai kive ahin. Nathei chan, neopu, neopu, kabepa, kabepa, ball in, ball in. Khai le, khai le, pass sei sei toh goal a min kibol in ahile, out tai. Pass sei sei. Ana le, ana le, ana le, ana le. Ol ol in kibol un, ol ol in kibol un. Okay. Ei ha, gollhang neo khat in pen pass sei sei achangin. Neopu in aga sukha sa phatchom thei in. Lelet, lelet, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo in jersey number 26 akia in. Ronaldo in ball clear in bol tan ahile gollhang Kamilin. Jersey number 3 pass Semilin. Pass Semilin, mucheng in hoi, mucheng in hoi, mucheng in ahoi nalai in, hoi nalai in. Ball atu jing nalai in. Gollhang le Gollen crossing akai in, akai in. Manager pu, manager pu, jersey number 13. Gollhang le Gollen ball achang kit in, achang kit in, achang kit in, achang kit, ball clear abol in ahile. Ei ha, ei ha, ei ha. Offside hitale kilom e. Jersey number 4, side kivet in. Ana le ball clear hung hi kit tai, Gollhang Minlun in ball receive abol in ahile. Palele in an pe kit in, men pe kit in, Gollhang Jangminthang tan in, atan in, kabepa, kabepa, nang phalou ngansena kichim u ham. Dan dihlou ahi, kabepa phalou ngansena na kichim thei lou ding ahi. Khai le, khai le, veteran player Pavum kama kon out throw ahin. Manager pu achangin, crossing akai in, ahile Gollhang Thanggoumang achangin. Gollhang Robert, Gollhang Robert, jersey number 7. Gollhang Robert achang jing nalai in, achang jing nalai in, crossing akai kon ball hol abol in. Oh, Gollhang Chonggolin, Gollhang Chonggolin. Gollhang Minlun a kon ball clear ahi kit tan. Jersey number 13, manager pu. Manager pun crossing an kai kit in, an kai kit in, an kai kit in. Keeper pa in veilang in ana man tai. Ana le, ana le. Player ho koma hetsah nom chu ahile. Play, iham ti khat na penalty ho nahung kai kha uva, keeper team ti ho vang kiphal lou ding ahi. Play pet na vang oi ahi. Pass sese in, Gollhang Robert apen, akipe hon in, akipe hon in, neopu ball tang, neopu ball tang. Ei, Pa Kamlal, Pa Kamlal, ball in, ball in, ball in. Pa Semilin achangin ahile Gollhang Robert lahpeh in, alahpeh in. Pa Semilin jersey number 3 in ball clear, abol in, abol in. Pa Lelet achangin, Pa Golin toh kibol hon in. Manager pu, manager pu. Ai, ahoi, ahoi, Gollhang Thanggou manga da ahoi val ahitai. Ipi ti ham. Oh. Aboi khat um hile akilom e. Offside hi ti dan ahi um dan khu. Kichat um tah ahi, free kick ahin. Second penalty tabang ahitan. Ahitan. Laira hi kei hi goal chatsa kapan ahin, anal tah kaven ahin, nal tah kaven ahin. Anal e, anal e, anal e. Kapu jong mo thu ahipon. VA secretary pa mo thu ahipon. Best player ong kum dang kum chenga nalah jing tho hi Changkuna. Best keeper ti ho hi ana lah jing peh ahi jeh in, amaho jong, ama jong mo nuisat hih uvin. Ball please. Ahung lengin, ahung lengin, ahung lengin. Gollhang Thanggou mang, Gollhang Thanggou mang. Ai ha, Gollhang Kamil in apeh in le, pam langa lengin. Ball aleng ha chu imu tauvam o. Hung lengdoh kit in tua leng lhang chu bal bai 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 bai. Pu George. Anal e, anal e, anal e, Pa Kamlal jersey number 15 in clear ball e, phat akichai tai. Pa Lunsat, Pa Lunsat, lungset tah in, kihou kouna ho najah le chulang ahung le pam inte. Check, check, check. Nang sei ngai ngai. Nang chu te. Te ma ma sa chi. Ma dia. Pa lo pi a. Na hoi na u chala. Check, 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 check. Men volleyball chu akile jingin, point ja ja lam kana mu tauvin, alang alanga. Final kisa chaina ahi tan, kum 2026 a dinga Total volleyball achaina chu tua hi kisem u hin, ave lou lou na kisem diu hin. Jing dung thai dung le ven nom le jong leu chun namu lou diu ahitai. Hichun volleyball kibehna lang khu jon uvin lang, apam a khun kitung uvin lang, lunglut tah in ve uvin lang, aho athei in chanin o tau. Easy, easy. Nom tah kichem bo. Volleyball ti ta. 7 all. 8-7. 8 all. Right to. Hello, kichep anom hei, final match, final volleyball match, kichep anom hei. Football final, kichep vah ding ahitan, khosung nunga, nu le pa te ho, nunga le gollhang te ho, khosung mite ho. The 34 D Vaisong Khopi Changkut football match, final match hung ding ahitan. Hijeh chun Lentol mun lang hi hin jon cheh uvin. Alang alanga Valngam FC a kon hihen lang, Ngambom FC a kon hijongle player ni ho kigong tup san um cheh u hitin. Tua kilha jing volleyball final match akichai chai le lut jeng thei, kipan jeng thei dingin ana kigong kal cheh dingin kihetsah uvin ahi. Le, tuna tin le, Changkut Miss, Changkut Mister, khenna um ding ahin, hijeh chun, nute ho, pate ho, nunga gollhang te ho, min hin pelut loi loi uvin. Chino, bro. Battery, jani a chu number a kan kol ni na. Battery 43 ma kan kol ya. Hello, ka ti si. Ni sai lo. Koi nang ga sum diu le na. Speaker, speaker ko nang diu. Vohsah na me, vohsah na me. Amang cha check. Na kang chang hon leng doh ding chu. Phai pa Sopu che. Hello. Final match football. Gunsa nam du jong tahsan um tan. Le, khosung mi ho. Inlanga en hon ding jongle mi khat bou cheu tin. Adang adang se, lai mun a hi, i mu uva, i bonchauva, final pa hi, i vet diu ahitai. Volleyball jong hung kichai uva ding ahitai. Hung kichai ta hi, i ti ho, jongle, jong koma hi, i tong ding te ding in, te sa me. 10, 19. Tua, volleyball team teni hi. Normal le dal le. Sector hi, sector teni te te. 21, 11. Final ahitan. Koi tabang ahung lunghang, ahung kitom mai le. Yellow card, red card ho chu thupi lou. Kikai ro ding apam langa. Captain, captain. Kikai lou ding ahi. Captain ni hu. Tuchung changkun hi, pisa kichaina ding i ngaito diu ahi. Kum dang ho le. Lunghang pumpuma ini kichai u hin, tunia vang hi, chuchu i bol talou diu. Final match. Akipan tauve. Abol, akipan tauve, kita pam langa hung gei pai pai tai. Nam. Akang lang ho, chung langa pang ho hi. Offside. Akang langa, akang jersey akang kia ho hi. Gollhang Thangyangam team ho hin, chule blue kia ho khu ahile Pa Dongsei team ho. Pa Dongsei ho ran pe ven tu hin, Lunglen to mi khat a kichu honin, number 7, number 7, President pu, na gollhang lai, tha na pu ro gol le, na kichat ding ahi e. Tu hin na kichem in, na kichem in, hung in uvin, hung in uvin. Tuni kal a hi final match na mu kha lou diu ahitai. Hichun goodbye kitung leu jenge, nop dan chu. Pa Kamlal, Pa Kamlal. Pa Kamlal, number 10. Akichon in, President pu, President pu hal heyo. Gollhang Goulen in pe le, abol chu lampi lang agei tai. Tua hi Gollhang Kamang in an seven, number 9, number 9 an pe nai le, heading abol uvin, ho 14 tu hin, blue ho chang uvin, blue ho kon in, white ho chang in, white ho mama chang kit uvin, number 2, number 2, number 2 a kon a koi pen chang de tam. Ilang a kon number 6 in adalin, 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 ama chang kit in tu hin. An pe doh nai le mi khat akang ho khat ase sap kha in. Hiche toh lhon in Lunkholen in achang tapon, tun akang lang ho le bu ho chang uvin. Bu ho chang u toh lhon in, tuin, ahung khat tan, ahung kiboi, ahung kiboi. Ati, umpire pa nom tapoi. Nilhah a nupi hile, nungah hile, hoi kitetna a dingin ahung lhung tan. Iwana ding ahung lhung tan. Iti tam. Ball leng mang yo. Ball khat pa chu la. Thanglun in ape le, ape tan, tu chun aleng in. Tuhin khulang a khun akichu boi lalai in, akichu boi lalai in. Lunggel le, ila kilom in, ilang a khun. Oh, iti ape u tam, ball chu Pa Dongsei in langa alengdoh tan. Tua hi Pa Man se diu ahitai. Pa Man se. Pa Man pen in asevin, ball chu asung langa hin ahung khat kit tauvin, tuhin pam langa ana lengdoh kit tan, keeper pa in ball chu akimet in, tuhin asung in. Ball khat kapu hai koi a. Number 8, number 8, changin number 8 an pe nai le. Number 4 an tan nai le, tuhin ipi ti tam, umpire pa nom tapoi. Lungding tah in, kichem uvin lang. Lunghan, lungchom, eiho bol pou tin, hiche chu bol teng le, apam a vet dingin jong ahoi thei ji poi. Hichun nu nao chapang ho, u le nao, na u na nao te ho, kichim ho hi, anopna thei chan a, na kichim diuvin, kihetsah uve. Pa Lungkholen na changseh na din. Nya cha. Alungmum alengdoh jenge. Corner kick. Aning pe. Kachin kick. Aning a pe an bol diu ahitan, Pa Dongsei holoi in. Number 9, number 9, kalang number 9. Hoi, hoi, Lungdinlen, Lungdinlen. Itin ahoi tam, pam langa hoi doh tai. Mi chula, pam langa, aning langa na style ho khat chu be chu, ana tou te ding chula tahsan ahin. Nungah hon adip alai, akirap jeng uve. Sport vela la dinga, tuni nikho hi, mi atam pen, hijingin jong ginchat aum in, nidang ngaina in, mi atam in. Ijeh inem itile tuni final ahitan. Achaini jong ahitan. Cup jong. Ana len, ana len, gollhang le golin a konin ball hung kiclear tan. Chulanga hi champion hoa dinga, ala hoa dinga trophy jong akitungdoh tai. Trophy akitungdoh tan, chula avang oi nailou, ajou jou in joi asapna thei, anung koi kit ding, nilhah le kihom bet ding ahi. Lim jong akikappi thei, ahivanga anung thah kit ding, ajou jou in. President pu, President pu, na skill ahoi e, na skill ahoi e. Anom e, anom e, final match chu hiti ding mong ahi, anom e. Kiha bol uvin, kiha bol uvin, ahivangin kisukha hih beh uvin. Akisei jing tan, eiho hi football pekhalou tahtah jong itam u ahin, football pekhalou tahtah jong itam uvin, ikijep jep lou uva ahile, akeng tuh tang theilou jong ahen tahtah, goal nop ahi jeh in, tamtah jong kipong ahin, hijeh a chu nakidip jep u jong hung ngai ding ahi. Ana le, ana le, agol, ball chu eikom langa umlou le apha ahi jing e. Manager pun ball akilah in, akilah in, ball ahin kai ding ahitan, ahin kai. Ball, please, ball. Player ho lungning tah in nathepna thei chan uvin hung kichem uvin, ajeh chu chulanga hi keihon thanom tah mipi jan in kavet u hin, koima lunghanna kamu nom pouvin, nathepnau bou kamu nom uve. Ahe, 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 ahe. Keeper pa mo thu po kati jing hilou ham. Mo noise uvin. Changkut best keeper kum ijat nam khat ana la ahitai. Ana le, ana le. Alang langa player ho themtah in kichem uvin. Chulanga hi best player kapet u hi. Ana le koi ha jersey number 2 na kai le, akai le, akai le. Ai, ahin pedoh kit uvin, ahin pedoh kit uvin. Pa Thangko, Pa Thangko. Ana le, ana le. Alang, alanga player ho. Nal thei lheh jeng uvin, nei nal thei lheh jeng uvin. Uniform koi tabang a lou um le yellow card pe thei hi, ajeh chu leave kipe ho toh le a thei lou ho ahin, a thei lou ho, oversize ho tabang ho toh leave kipe in. Hey, goal di goal tam, keeper pa mo thu kin lou he langa jong ko. Kichun in ball ahin pedoh in, ahin pedoh in, ahin pedoh in, gollhang Jangmilal toh Minlun akichu jing lai hin, gollhang Nemilun, gollhang Nemilun a skill nal mama jeng in, nal mama jeng e. Pa Thangkhou in ahin pe in, ahin pe in ahile, gollhang le goal in pedoh in, pedoh in go, Pa Hoboi, Pa Hoboi. Ama jong veteran player khat ahin, mo thu hilou ahi. Gollhang le goal in jersey number 8 in ahoi le, alapi tauvin President pu, President pu. Ave na hoi a hoi ahi, kichut khasah hih uvin. Khosung langa um minu mipa nungah gollhang ho hung loi loi uvin, hung loi loi uvin. Final match, vetnom um tah final match chu akichem in. Oho. A goal tapon. Football khula la jeng e. Tata hai nung bang jeng tai. Khaile, khaile, ahin pedoh kit diu ahitan. Pa Neopun, nathepna thei chan in kichem in, ajeh chu best player kabet nu ahin, sama kithou ses u jeng e kabe pa jong. Jersey number 4 control abol ahile, golang Thanglut Lal a konin ahin pedoh in, ahin pedoh in, golang Jangphu in apedoh tai. Jersey number 7, golang Jangminthang in apeh kit in ahile. Oho, jersey number 17. Handball hitale kilom in. Nadop lou laisia vang chu ball hand ahin, nadop ma le handball ahitai. Hey! Tungpha o, tungpha o. Langa hi kichu kichu u ahin. D Vaison, the 34 D Vaison Khopi Changkut men's football final match akichep jing lai ahi. Ave lou lou len lai chan ahitai. Kum kit tokah chutabang football match ho imu jong imu talou diu, ikichep talou diu ahi jeh in. Ave nom jeh se vet thei hi. Oh, referee pa anom tapoi, anom tapoi, kasei jing ma bangin. Mi thum mi li kihel lah lah chu, akimu thim thei ji pon, pi khel jong um thei, hijongle lunglhai sel a kisan diu hi. Ajeh chu, judge is final decision akiti in. Khaile, khaile, an bol kit in, an bol kit in, keeper pa, ana sai, ana sai. Ana sai, alut go tan kati la set thei. Best keeper vang adal ma mong ahi, ma vang hi. Khaile, khaile. Alang alanga kichep anop lheh jingin. Jersey number 7, President Pu a kona corner kick hiding ahitan. Hung goal diam, hung goal lou diam ti dipcha um lheh jingin a fans ho hi. Khaile, khaile, ana le, ana le, ana le, ana lom lom. Ana, a goal tai, a goal tai, a goal tai. Jersey number ijat ham, goal scorer kahet nom uvin lungset tah in, khol khat vei in ping le chun kipa um inte. Manager pu, manager pu, Pa Dongsei. Nakeng ahoi e. Phat tamtah um nalai e, phat tamtah um nalai e, lungneo ponte. Khat bou ahi nalai je. Vang le nomtah a ikichep diu hi. Goal akhum man uva chu mo nam phu jeng lou ding ahi. Adan neitah bol uva le ikhum thotho diu ahi. Imo nam phu joh u le ikhum thei lou diu ahi. Ana len, an pedoh kit un, an pedoh kit un. Ai ha, ai ha, ai ha. Kidim jep uvin. Professional footballer ijao pouvin, mi gimthei jong ijao pouvin, heicha um jongle peh ding an sen ihi jeh uvin, nakidip jep u angai e. Ana le, ana le, gollhang Lungdinglen in apeh in ahile, apeh in ahile, la ho kibot to honin, out hitale kilom in mi ni akijam in. Jersey number 13 le gollhang Thanglunlal akivet to honin, tukhun. Akisukha pen koima kihethei tapon. Mi ana, baba ho kha tho hi pi. Gollhang na, gollhang lai pa. Aphanai, aphanai. Aboi ma umpoi, aboi ma umpoi. Le ho lungning tah in nathepnau phudoh uvin, ajeh chu video kikap ahin. Tua hi manager pu in corner kick ahin bol in, ahin bol in ahile vangset umtah in a-out kha tan, out kha tan, tua hi Galngam langa kona goal kick ahin bol diu ahitan. Goal pa Thangkhou in ahin pe in, ahin pe in, gollhang Minlen in atat kit in, atat kit in, Pa Kammang in ahin pe kit tan, ahin pe kit tan, le Pa Kamlal in ape in ahile, oho, gollhang ana jon pon, akhoh poi, akhoh poi. Ikino be behseh a jongle, i rush behseh a jongle, akikhum thei ding ji pon, dan nei tah in, ol tah in bol leu chun lut vah jon ti. Khaile, khaile, gollhang Thanglunlal in goal kick ahin bol kit in, ahin bol kit in ahile. Gollhang Minlun, gollhang Minlun ball control Pa Kamlal in, ai ha, ai ha. Ana le, ka be ta, neo phuang khat veve pi ji uvin. Ama pha louvin kichem ji hih un. Ei ha, ei ha, out hita le kilom e. Jersey number 17 in apeh le out in, chulanga kho ball lenglha in lungset tah in, apanga um ho hen lang, chapang ho. Langa ball lenglha chu ana dal uvo, Jangginmang, Gimilin, chulanga ball lenglha chu ala di, ala koima chi lou hile kilom e. Langa khun gatou hon o boy. Anung langa khun gatou hon o. Nangni sei ngai penpen. Hei ha. Corner kick ahin bol val le, thingbah lah a khat tan. Khaile, khaile, khaile. An pehdoh kit u hitai. Gollhang Thanglunlal a konin, goal kick ahin bol kit ding ahitan. Ahung lengin, ahung lengin, gollhang Nemlun, ei ha, ei ha. Gollhang Lungminlen toh, ei, Tapalun ahung mo thu lou hin. Ei, ana le, ana le. Manager pu, manager pu, ki ol chimin, ki ol chimin. Ana le, jersey number 13 in adalin, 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 out in. Out, so, jersey number 13 in ahin bol in ahile, ahin bol in, achunga goal, goal lang ahitan goal, ahung lengdoh kit in, ahung lengdoh kit in, Pa Kamlal, Pa Kamlal. Gollhang Lendol in ball control, abol in, abol in, abol in, goal score ahin, kipah pai, kipah pai, mo thu ahipoi, Jehovah si goal ponte. Pa Gigin, Pa Gigin. Hung leng kit tai, hung leng kit tai. Khaile, khaile, liak thang la la jeng hi. Ana len, ana len, ei ha, ei ha, ei ha. Gollhang Jamlal, gollhang Jamlal, skill a bol in, skill a bol in, abol in, abol in, abol in, ama leng mong in, ball a, achang tapon. Out kit tai, out kit tai. Manager teni kikhoi tu la la jeng hon, kikhoi tu la la jeng hon e. Khaile, khaile. Gollhang Kamang, gollhang Kamang, goal score abol in ahile. A score kha tapon. Ana le, ana le, asang lheh jeng e. Gollhang Kamang in aloipa chu nai khat chu sesah tan. Neopu, neopu, neopu. Anal tho ve. Asam kitho sesu jeng tai. Aling ho bang jeng tai ka pa jeng. Khaile, khaile, goal, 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 goal. Goal tai, goal tai. Gollhang Lungdinglen, gollhang Lungdinglen, Mekleng a hoi e. Alang, alanga goal position ahile 1-1 ahitai. Final match hiti bou hita. Khaile, khaile. Yellow card khat amu hile kilom e, gollhang Lungdinglen, yellow card. Tua final match ahi jing lai ahi. Abana match um talou ahi jeh in, manager hon tua yellow card chu, manager pa akichep jongle, manager pi umna lai in, chulanga hi yellow card chu nahung kiclear vah chal dingin, themna le hetsahna hung kibol e. Tua yellow card chu manager pi in clear hung bol vah dingin ikihetsah uve. Ana le, ana le, ana le. Manager pi jong ahung pai jing ngal in, anom lheh jeng e, anom lheh jeng e. Only 30 ahin, nakiphalna khamkham ahi. 100 hijongle abol tu ajeh chu goal nabat nung uva nahung kibah nau ahi jeh in a rate hung sang mei thei ahi. Ale, ale, ahung leng kit tai, ahung leng kit tai. Gollhang le goalie masanga vang chu mo len doh sam pon. Ale, Pa Thangkhol apan tin manager pu, manager pu. Akibol te kipi ko tam ko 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 jin. Gothang Zaminthang jersey number 7 in pele out tan. Khaile, khaile, ai, ahung kit tai, ahung kit tai, out kit in. Boiloi, boiloi, jersey number 2 pa Semlin. Out chu ahin bol kit in, ahin bol kit na le Golang Thanglura tak out kit tai. Ana le, ana le. Anjo langa chu yellow card chu kichai phat le kiti in, aban match um talou jeh ahi. Amu mu in. Apet pet na hung ki clear jing angai tai. A goal kit met, oho, oho, kithem jep uvin. Oh, offside joh hile kilom in. Kasei jing tan, both te professional footballer ijao lou jeh uvin, goal nop ma hi jin, kithem jep uvin. Ati lou a hile, hicha um jong le peh ding an tabang hi jeh uvin. Alanga defender langa kona Golang Thanglura a konin ball clear hung hi ding ahitan. Hung, hung ki clear kit tan, Golang Neopi, Neopi ka achang, achang ka mukha na ma jing ka be pa vang pi dom dom uvin. Ai, na ka na jersey number 2, jersey number 2, jersey number 2. Oho, vangset um tah in offside ana hi. Line kivet uvin, line kivet uvin. Tua hi computer tabang ngan sin ati tai. Linesman ho jong ana sa mong mong ho ngan sin kijang ahitan, judge ho jong. Ana le, ana le, ana le. Kipa aume manager pu, yellow card chu clear ahitan. Adang jong namu be, namu be thei tina ahitai. Aban ban jong mu be jong le chun asetna um poi ati e, manager pi. Mi nga tabang in mu jong le kho asah lou dan ahi. Jo ding bou atupin yellow card in sumin akibuipui ati tai. Khaile, khaile pa Kamang in an pe in, an pe in. Golang pa goal in ating doh in, manager pun ape in, ape in. Kikhen uvo, kamu thei poi, kamu thei poi. Khaile, khaile, ei ha, ei ha, ei ha, ipi ham vut vai khu liu jing e. Anom e, anom e. Player ho, nathip nathei chan podoh uvin, podoh uvin. Langa hi best player ho jong kavet jing u ahi. Direct shoot, go! Go, go! Ana le, ana le, ana le. Tua vang chu, tua khat, koi pa khat kinga sa le, goal mai thei ahi ti. Kei um hi lang goal le kipa to bang ahi tai ta chu. Goal nga pa chum lou le, goal ta chu la. Manager pan an pen, corner an pe chu, iti tam, iti tam. Ngai langa corner kichu boi la la jeng uvin. Au. Lineman pa ho mo atu nei sa ho international a lineman ho sanga nasa jo. Oh, corner. Ani nga an tha pe kit diu a, masa chu chung langa pat na pe u a, tua hi noi langa pat na, thum langa pat na an to pe kit diu. An pe uvin hung leng kit in ahile ball chu apam langa ana leng doh tai. Nute ho, en ho na hung na chi thei u ahi tai. En kihon uvin lang ila le mata. Iti sukhom diu he. Aki mai tai. Chu ta le na lut pai ngal diu hi, ajeh chu nisa lum got tai. Pa Satkholen, chule Gollhang Ginminlen, Gollhang Ginminlen le Pa Satkholen, na manager uvin na ngah lal tai. Numei ho volleyball kite no ta kita phat um talou pi hila. Na vangset nau tai. Mi chairman pa in challenge nan bol uva. Koi yo. Ground sunga uicha ho chu. Daldoh uvin lang. Mi amaho jong sport dia hung u chu me. Goodbye kitung jeng e, nia. Jingkah langa numei ho football pe bang jeng e. Langa khun chapang ni, gollhang chapang ni, ole ba. Gollhang chapang kati vanga chu ana hen khe khe han tam. Lheival. Mi khat chu lhei hon le chun phari a, nani hon an lhei hon ja chu, na lheival hon nai tai. Oh. Pam langa. Apam lang kiti la Melsin. Ground pam a tou ho. Nungah ho le nupi ho vang chu adip lai ho va jeng e. Keeper pan an pe ran ball chong leng in tuin, president pa chang, president pa konin, koita Jangminthang a um khat changin Jangminthang a konin, Thangho, Thangho a konin, koita um khat, toh kichu in, tua hi, manager pan an sap in, Seimilin, keeper pan na kimet kit tai. Tuni langa team manager ho, team captain ho hung tou in kita khat koima atou nom behseh pouvin. Acha, doctor khat jao khu la. Mi youth team gu le chang langa doctor khat jao ya boi lou he. President pa chu noise hi ven, ama chu gu le chang langa doctor khat ahin. Tua hi kang lang hon. Gollin in ball chu akison in, aloipa ho ave lelen, an pen. Ahile, goal adoi hin, hinla, pam langa, ana lengdoh tan. Ilanga, blue langa, anung langa dingte ni hi, alim hi veleu chun gong nasa diu hin. Ahinla, amani hi pil that hon ahi nalai e. Tang ho khat e iti pe tam thingphung. Sena na ka nei in, tuhin Thangkhou in an semin, Thangkhou a konin aloi khat in heading abol le, pam langa ana tat doh tan. I kichep u hi, Kampol Zopa a chi mang toh kilhon a hi, ball jong hi hung kichai thei ding dinmun ahi in. Hichun, ka sei bangin, nilhah le en man u hitin, kou kou umlou hela, en le chai masa, Inpi ten langa khu i kisuh khom uva, nilhah le hoi kitetna, pasal a numei a ana um ding ahi. Chukit jongle, kipaman hopdohna jong, in nei kit ding ahi. Hichea hi, minu mipa, nungah gollhang, nunao chapang ho, nabon uva, nahung soh kei diuvin, in ketsah uvin ahi. Ball, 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 ball. Ilanga in choi mo. Kap be thei jong le kap mo te. Chua. In pom ko. Hawa pin chu ka. Alanga langa mi yau teni. Hung tou khom anu ole ban. Nasa manin hung kimen hon tam. Mini yau teni. Sai song kibang chet. Injo la ground sunga. Injo la ground sunga i kili sa di ve. Che che hung o. Naloi nu pa mang to ve. Kong kit le tia, hung kang kalo. Na sao chia le, na ki fine de. Lai department ho jong ball pe ana jao ho la. Churachandpur langa pat na hung uva. Pa dong sei in. Hi janga Power House a kona khu mi khat a kihai a la hi. Number 17. A hai a la hi uva hi number 17 a kihasau hi. Khai, Mary teni ilai khun to no. Ilai khun. Khai Mary. Koima kidal thei ve ta, lai ta kap kitung chu. Yellow card pi ri chu. Khai, Mary ahin chule Theithem. Touna khun tou hon o. Hello, hello, manager teni, manager pi, Galngam langa, Heian lang, Angambom langa jong le lungset pen la khun hin topi uvin lang. Manager teni la khun to hon in lang na kikah hon a trophy um ding ahi. Ahan han in trophy adop ding, lima kilapi thei, joi sapi thei, vanga nung pha ding, nilhah le kihom bet ding ahi. Ana le, ana le. Oho, referee agingin. Khai le, khai le, manager teni ana katou hon o lungset tah in, atou lou hon lou a le fine kila ding ahi. Atou hon na dinga nal pass pi sela kial kidopi hin, atou hon lou a le, Youth Club kithopina ho, fine hin kibol ding ahi. 500 noi vang ahi ding tahsan aumpoi. Khai le, khai le, manager teni ahung tou got hon tan. A player ho jong lunglut ten thanom ten kichem un, kichem un. Atou hon tai, atou hon tai, manager teni. Touna chu ladoh hon tahih o, ladoh hon tahih in. Akhoh poi, akhoh poi. Naltah in kichem uvin langa hina manager teni um ahi. Chapang ho, amai behseh um hih uvin mi ball ahung andal phat le napal kha thei u ahi. Ana le, ana le, ana le. Manager pun ball control abol in ahile, alhu in, alhu in. Oho, foul hile, kilom in. Khai le, khai le, ol ol a kichep ding ahi. Apan apan ding, kisukha got lou ding. Tua hi Kalngam langa kona free kick. Jersey number 7, President pun an peh mai thei hin, gollhang Thanglunlal joh ape kit tan. Ama khu goal khum a lhai ding tai. Jersey number 7 goal khum loi loi in top score namu mai thei ahi tai. Ahi, tilanga khu mi akisukha um hile kilom in. Ka bepa, ka bepa. Nanga lalval jing hitam. Aboi ipi um ham, aboi ipi um ham. Na ngaichat nu nan sei thei u hi. Ana chai ma um bou khu la mi la le bou khu me. Nasa hin te cho chem chem chu. Khai le, khai le, hung nop cheh ding ahi tai. Nisa alhum tan. Hung nop cheh ding ahi. Gollhang mi la jong kigong kap phat kit tan. Pa Neopu, Pa Neopu akidoh in jersey number 6 aki-ai in, Dinda le tun phajo mai thei hi. Dinda le tun phajo mai thei hi Neopu. Akhoh poi, an pe tauvin, an pe tauvin. Goal! Wow, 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 wow. Kipa tan, mengsa tabang ni kimat tan. Ai, la khai, la khai, la, khucheng chung, khucheng chung, jing e, khucheng chung. Pa Semlen, Pa Semlen, ball cross a ball in, a ball in. A hat Koi le jeng le. Manager pu, manager pu. Aboi poi, aboi poi. Tutua goal position ahile 1-1 ahi jing nalai in. Ave nom ho vet jing thei nalai ahi. Ina um ho, hung loi loi jeng uvin. Khai le, khai le. Golang Thanglunlal jersey number 5 a konin ball clear ahi kit tan. Khai le, khai le, khai le, ai ha. Oh, offside, offside. Line kivet jiuvin, line kivet jiuvin. Chance apha mai ji e. Na goal lhang na nunga thei le jing uve, pu la chi ho jong, nunga ho jong hapana pang ahi. Ana le, ana le, ana le. Aninga goal vet sa kikoi ho, helang ding tam. Aho. Oh. Goal lang khun thang, aning chakhan a khun to lang competitor tabang hin veo goal le goal vet sa hung pangin. Alang khat a Pa Lamminthang aumin, ei ha. A save doh kit tauvin. Jersey number 13, manager pu, manager pu, ei ha. Goal lam pa goal in, oh. Oho, handball hitale kilom e. Ngalou theilou ahi. Nadop ma le hand ding mong ahi. Manager teni jong langa hin atou tan, lungning tah in nathepna thei chan padoh uvin, cup masanga tou hon ahitan, trophy masanga tou hon ahitan, ahan han in adop jing hon ding ahitai. Ai, ai, kate, kate, kate. Akhoh poi, akhoh poi. Abreak kitup ta man lou ahi. Nal tah a khun goal le keeper pang, nal tah a namat kit ma hi. Akhai le, khai le. Oh, foul hiti dan ahi, foul hiti dan ahi. Jersey number 5, Golang Thanglunlal in passing ball in, Pa Thangkhol apen manager pu achangin, Golang Jaminthang in asuhdoh peh tai. Mo namphu vanga goal dihlou ahi. Dan neitah a ball ngai hi, kipi tu jap jap jong ngai hi. Out kit tai, out kit tai. Hello, hello. Tuni lhah le contestant a pang ding ho. Mister and Mistress contestant ho. Min pe jing thei lai ahi. Pa Neopu ka bepa, ball chansah jap jap ding lou vin. Akeng akham val tan, ball atong kha mong mong pon, mi nung adal dal jing e. Goal lang le goal in an ball an pe, an pe, an palun in pe khin. Goal lang pa goal in an pe khin, palun in ase ko in. Goal lang Kamang, goal lang Nemalun, goal lang Nemalun, goal lang Lungdinglun, achang kit tai, chang kit tai, chang kit tai. Pa Hoboi in pe doh kit in. President pu, President pu jersey number 7, Ronaldo number ahin. Ronaldo bep bep ang nalai e. Oho. Keeper pa chu ilang pe a na pe chu nomtah a mat ding bou ahi, nomtah in kichem uvin lang kipe to uvin. Keeper pa mo thu ahi poi. Goal lang let goal in an pe kit tan, an pe kit tai. Pa Thangkhou in atan in, atan in, ei ha, goal lang ni akitat ton. Pa Thangkhou in ape kit in, ape kit in. Gollhang Lai Golin achang kit in. Gollhang Naimalun ball tak, ball tak, jersey number 15, Gollhang Naimalun. Keeper pan nom tah in aman tai. Khaile, khaile, hung kipan kit in, Pa Kamlal in ape in ahile Pa Hoboi achang in, achang in. Ball control abol jing lai hin. Gollhang Naimalun, Gollhang Naimalun. Ball control abol in, abol in, abol in. Atha hat chet nailou he boi. Ahoi ve, ahoi ve. Alang alanga anal thei lheh jing uve. Manager pun out throw ahin bol in, ahin bol in, Gollhang Minlun. Ape le achang tapon. Jersey number 9 in tat kit in. Akichu to lala Pa Hoboi in. Crossing akai in President pu, President pu. Ai ha, vangset um tah in ana out tai. President pu weight hoi mama jing hi, kihou khasa hi be jeng uvin. Iti ham khat na time akichai a, time ahung kichai kha draw ahi nalai ahile, alang alanga minute 5 5 kipe be ding, 10 minutes ape be diu tina ahi. 10 minutes hung kihap be pi in tin, chua chu draw hi kei kei la direct penalty hung hi jing ding ahitai. Ana le, ana le, ipi hitam, ipi hitam. Oho, judge aum in, judge aum in. Only captain can appeal. Appeal chu bol thei hi, hijongle captain ho bou sei ding hi, captain chu, captain bou toh kihou ding, captain bou toh kihou ding hi. Mi tamtah mo yau yau pou ti. Khaile, khaile, ipi ti tam. Judge decision is final ahin, judge decision final lungset tah in player hon judge pa sei sei na ngai diu ahi. Oh, indirect hi di dan ahi, indirect hi di dan ahi. Kichat aum lheh jeng tai, anai mama jing e. Hijongle keeper pa kasong lheh jeng nalai e. Langkhat ana le jersey number 6 in ape in ahile, over tai, over tai. Ball aleng kha chu lungset tah in ana ladoh kit uvin. Jersey number 8, Gollhang Let Golin a konin goal kick ahin bol kit diu ahitan. Ana sa e, ana sai, hung leng kit tai, hung leng kit tai. Pa Tangkhul atan in, atan in. Manager pu toh Neopu, Neopu. Na pi le pa toh, manager pu kibol in, MLA pu toh, api le pa kibol tai. Bol hon in, bol hon in. Aling nei bang jeng tai, be pa jong. Sam kithou se su jeng e. Langa mipi hon ka bepa ngalchang habing toh kilou tai ti jeng uve. Ana le, ana le. Keeper pan nom tah in aman in. Pa Gigin, ahin pedoh kit in, ahin pedoh kit in. Le, khaile, Gollhang Pa Golin, control bol in, Pa Semilun in ape in, Gollhang Pa Golin chang kit, manager pu, manager, Gollhang Minlun, Gollhang Minlun, Gollhang Minlun. Oho, oho. Referee ana ging man tai, referee ana ging man tai. Akhoh poi, akhoh poi. Ei, khaile, khaile. Khat pa nang khumsah lou te ding ati jeh chu jo chan abol ahitan. Langkhat a jong lut te ding ati le jo chan abol kit ahin, alou thei lou ahi. Free kick hi ding ahin, kichat um tah ahin, hijongle keeper pa vang adeu poi. Keeper pa jong adeu deh pon. Ana len, manager pu jersey number 13 in goal. Oho, goal kahisah man ahi. A goal nai poi, a goal nai poi. Tu chana goal position ahile 1-1 ahi jing nalai e. 1-1 ahi jing nalai e. Langa in na manager teni u, chulanga i Na bet hon ahin, ajou jou hi cup dom dinga ready sa um ahi jeh in, player hon athemna thei chan kodoh uvin, kinah ho vang akive nom poi. Aneme, anome, President pun control abol in, manager pu atangin, manager pu atangin, gollhang Jangmale, agol kit tapoi, agol kit tapoi, kipe leu chun pha ding dan ahi e. Minute 5 5 kipe ding, akichai, ahung kibah kha le minute 5 5 kipe ding, akibah thei thei le khotbutna kibun. Langa manager teni, pap langa teni khotbutna bol hon ding tai. Khaile, khaile, Pa Thangkhoyang phet chengin Pa Semlen. Nang ipi nabol ham? Hei, Nehgoulen potdoh, potdoh, pam langa. Potdoh in koima line sunga um phal lou. Na pal kha jing diu hi. Hele, khaile, khaile. Imo sianu le mo ta ne hi. Manager pun, ai ha. Corner kick hi di dan ahi e. Ball aleng lha e lungset tah in, akoma um um in nana la jing u te. Ball please, ball please. Ball khat pa la am, ball khat pa la am. Ball khat chulanga kon kon ahungin. Hunge, hunge, hunge. Le ho, kimo no ngai poi, time akituh tang nai. Khaile, khaile, la chun koi ta boi. Corner kick manager pan ahin bol in, ahin bol in. A goal, gollhang Minlun in ball control, abol in, abol in, gollhang Letgoulen achangin. Koi, a gollhang Nehmilun in tingdoh in. Ha bol in, abol hon in, ha bol in, abol hon in, hai. Out tai, out tai. Akipan pai ngal jengin, akipan pai ngal jengin. Nepu, nepu, nepu. Achan, oho. Minute 5 5 side change bol pai jeng uvin, minute 5 5 bou hi. Penalty ahilou le direct pen a side change um lou. Keeper pa jong mo thu hi lou hi. Apha lou vang apha ji hi. Gollhang Jangpu, jersey number 11. Gollhang Jangpu, jersey number 11. Apei na hi na goal tai, a goal. Ngai tan. Khaile, khaile. Pa Thangkho. Amale, amale, Pa Thangkho na keng ahoi e. Na keng ahoi e. Jengin sonom na, jengin khaile, khaile. Amale, amale, amale. Abo. Alang, alang, anal thei nan. Khaile. A goal tai, a goal tai. Na keng ahoi e. Alang khat langa dingin Gollhang Jangpu hung lengdoh kit tai. Gollhang Jangpu amo thui lou ahi. Keeper pa jong mo thui deh lou ahi. Apha lou vang apha ji hi. Gollhang Jangpu, jersey number 11. Gollhang Jangpu, jersey number 11. Apei na hi na goal tai, a goal tai. Goal position 2-2 ahi jing nalai e. Langkhat langa dingin Pa Kamang Doungel, ama hung kit tan, jersey number vang akimu thei nai poi. Khaile, khaile, Pa Kamang in ahin pe kit ding ahitan. Ngambom team langa keeper pan, tek lheh jenge, tek lheh jenge, tek lheh jenge. Akho poi, akho poi. Keeper pa vang lunghang momo in tai. Ahoi thotho ve, ahoi thotho ve. Alangkhat langa dingin jersey number 14, Gollhang Minlun, Gollhang Minlun. Vetnom mama jing ama kichip jong hi. Tua hi jersey number 14, Gollhang Minlun in penalty ahin pe ding ahitai. Kanglom langa keeper pa jong sonom mama jing e. Khai le, khai le. Oho, oho, oho. Aboi nai poi, aboi nai poi. Aboi poi. Abana jong um nalai, abana jong um nalai, lungneo ding ahipoi. Jersey number 5, Golang Thanglunlal, Kanglom team a konin penalty ahin pe kit ding ahi, ana goal kick. Oho, oho. Ban sonom tah in, asep vangin ana lut e. Akhoh poi, akhoh poi. Tua, Golang Jangminthang jersey number 7. Golang Jangminthang in ahin pe kit ding ahitan. Ana pe u hite. Ama hi pe langa ahin bol ding ahin. Khai le, khai le. Jersey number 7, Golang Jangminthang. Ana le, ana le, ana le. Ana le, ana le. Nambom team langa jersey number 7 na keng ahoi e. Golang Jangminthang, jersey number 11, jersey number 11. Referee ngah in, referee ngah in. Keeper ho jong atek ha jeng in, keeper ho jong atek ha jeng in. Golang Jangminthang, jersey number 11, jersey number 11. Referee ngah in, referee ngah in. Keeper ho jong atek ha jeng in, keeper ho jong atek ha jeng in. Khai le, khai le. Kanglom champion ahitai. 2018, the 34 Vaison Khopi Changkut 2026 Men's Football Championship goes to Kanglom FC. Lim kila pi thei, join na sap thei u, ahivang a kai kan oi lu.